Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa kepada sejarah. Bansa nyang paleng bodoh nyang bansa nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe sendiri. Walaupun tentara, walaupun polisi, walaupun ureueng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa kepada sejarah ataupun nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe sendiri. Sebelum lanjut, subscribe dulu channel Bule Aceh Go TV, supaya tidak ketinggalan video lainnya. Selagi masih gratis. Rasulullah cukup meujasa nyak keu nanggroe Aceh nyoe, meujasa that-that. Geukirém Islam keunoe Aceh mi. Keuluwarga Nabi geukirém 100 droe, pat geuduek Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Adiba. Syekh Muhammad Adiba trok keunoe Aceh, na geumé aneuk satu. Punya anak satu, nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah keluarga Rasulullah lahé ateueh bumoe Aceh nyoe, hana lahé bak provinsi laén keucuali Aceh. Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam pertama di Aceh abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 839 Masehi, tidong Islam di Aceh. Siapa mendirikan Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar aneuk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir aneuk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin aneuk Saidina Husain. Saidina Husain aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. 19 droe nyak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bansa Aceh nyoe, teudong Islam bak bumoe Aceh nyoe. Ék wajar tapiléh gubunur Aceh pengkhianat kepada agama Islam nyang na di Aceh. Ék wajar tapiléh bupati di Aceh hantom peunah diseumbahyang. Ék wajar tapiléh geuchik mabök sabu-sabu. Ék wajar tapiléh aneuk muda mak tukang meuzina. Sangat tidak wajar. Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dari Said Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Aceh Timu Peureulak, diberi nama Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kalabayeun, geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan, Raja Banten Malem dibeuet. Dalam dayah nyan, Raja Afrika Selatan di sinan dibeuet. Dalam dayah nyan, Raja Turki di sinan dibeuet. Maka dalam dayah nyan keuteudong Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat di Aceh, mi dan ayah, wajéb taakui Aceh. Ena beda Aceh jameun, ena beda Aceh nyoe, jiôh that-that mak eu. Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Salman Putra Pidie Asli, geucang bak leubue maté kafé. Geucang bak leubue maté kafé. Keukuatan geutanyoe tacang kafé maté bak leubue. Geutanyoe inoe. Teungku Chik di Tiro nyak Putra Pidie Asli. Geuwoe jak beuet di Makkah geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Aneuk meukawen Teungku Chik di Tiro ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro ngon Cut Mirah Gambang, lahé, lahé, lahé. Keuturonan keulhèe lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro. Wali hai nyak keunapa kaplok? Lôn ulang teuk-teuk, nyak wali keunapa kaplok beuh? Wali ulama. Sigohlom beurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Salman 3 thôn kitab Arab. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan nyak, Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Salman geucang bak leubue maté kafé. Dipike lé Beulanda, meunyoe lagèe nyoe ulama Aceh hana keumah tadong lé Beulanda. Ureueng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda. Itamong Beulanda jak meurakan ulèe balang ibagi dua. Ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Beulanda. Peungkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama keunoe Aceh. Geupeubrok Aceh limong neuk bintang, dijok jabatan oleh Beulanda. Meuseujid raya ka geucok pulang, imum nyang phôn Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat, nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang, nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalulai. Bak geumeutani geupula padé, bèk tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang bukan milik siapa-siapa. Bukan milik siapa-siapa, bukan milik TNI, bukan milik polisi, bukan milik ureueng GAM, milik bansa Aceh bersama TNI, bersama polisi, dan bersama bansa Aceh. Geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul. Geuamanah lé Habib Muhammad Jamalul, "Wahai bansa Aceh, andai kata saya meninggal dunia, Tolong dikuburkan saya dalam kebun saya sendiri." Watée abéh umu Habib Muhammad Jamalul, geutanom dalam kubon droe, nyan kubon tubée jameun. Pat kuburan beliau? Di likot Hendra Hendri Bakso, Jalan Muhammad Jam. Di situlah kuburan Habib Muhammad Jamalul. Geupike lé ulama Aceh, peue teuma taboh nan jalan saboh di Banda Aceh, bék gadôh seujarah, ia mewakafkan tanah ni, geuboh nan Jalan Muhammad Jam. Keupanjangan daripada Muhammad Jam, Muhammad Jamalul ataupun Jamalulai. Maka bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada, hebat that Aceh nyoe meutuah, hebat that. Bangsa yang paling bodoh, bangsa yang ditôb-tôb sirah ngon droe-droe. Tunan hebat Aceh nyoe. Teudong Islam dah itu, teudong Ahlussunnah wal Jamaah. Peulée katuri nyak kuat. Cukup mulia nanggroe geutanyoe. Nyoe meunyoe tatanyong bak aneuk muda Aceh, aneuk, kenapa Aceh ini dinamakan Tanoh Rincong? Minang hana pernah ijajah lé Belanda. Watée diwoe Belanda, karena itamong Jepang Medan Ayah. Kemudian Jepang payah woe. Watée lheueh woe Jepang, Soekarno Hatta dengan dukungan para ulama, para habaib. Pakon Aceh nyoe geuboh nan Tanoh Rincong? Pakon tanoh nanggroe laén hana Tanoh Rincong? Karena geuglong-glong rincong lé Syekh Ibnu Batutah dua boh lam Gunong Seulawah, mak. Lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam. Soe glong rincong? Syekh Ibnu Batutah. Syekh Ibnu Batutah nyan cucoe kandong Sultan Iskandar Dzulkarnain. Na neuturi mak gobnyan, Sultan Iskandar Dzulkarnain. Ayah Sultan Iskandar Dzulkarnain ngon ayah Nabi Khidir alaihissalam adék abang saboh mak saboh yah. Cucoe nyan nyang glong rincong lam Gunong Seulawah, lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam. Nyan keuh cucoe nyan nyang glong tanoh rincong lam bumoe Aceh. Masa Nabi Musa alaihissalam. Pat teumpat tinggai gobnyan? Di Pulo Ruja. Pat Pulo Ruja? Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja, Teungku? Geuglong ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek, geuboh nan Pulo Ruja. Watée Sultan Iskandar Dzulkarnain ka geuwoe bak Allah ka meuninggai, rayeuk cucoe geuh nyan Syekh Ibnu Batutah. Geucok ija nyan dua krek, nyan bék gadôh seujarah di Aceh. Geucok bak teungoh, geupeukab siblah mirah, siblah putéh. Geupeuék mirah u ateueh, geuboh putéh u yup. Carông Soekarno hanya geucok keu lambang RI. Carông Soekarno geucok bendera Republik Indonesia keu lambang RI. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda lôn di sinoe di Aceh di Bireuen, nek geutanyoe jameun geuboh bendera merah putih lam putéh damé, bék kapike-pike hai meutuwah kana bendera Republik Indonesia, bukon. Awai lahé bendera merah putih lam bumoe Aceh nyoe ngon lahé bendera Republik Indonesia di Jakarta mah. Nek geutanyoe boh bendera merah putih lam putéh damé, bukon kana bendera Republik Indonesia. Awai lahé di sinoe di Aceh ngon di Jakarta. Nyan duek hebat Aceh. Sampai geukarang nazam lé ulama Aceh, mungkin droe mantong teuingat teuma. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Dan na meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan. Malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Dan na meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan. Malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan na ulama Aceh. Na muphom ma Afan. Afan Nabi Allah, Nabi Ilyas alaihissalam geuboh nan Afan lé ulama jameun. Ngon tak ngon Meulayu mantong lam gunong Aceh. Gobnyan na trok jak bak Kubah Sulaiman lam laôt raya. Karena Kubah Sulaiman sangat dekat laôt Aceh. Balukia nan desya mak, Balukia Balia bin Malkan Nabiullah Khidir alaihissalam. Beliaulah nyang trok jak bak Kubah Sulaiman lam laôt raya. Nabiullah Khidir tak ngon Meulayu mantong di pantai barat laôt selatan mak, lam laôt Aceh. Duek nan mulia bumoe Aceh nyoe mi dan ayah. Bahkan keukuatan ulama Aceh na keutoh nyan. Nyang cipta kantô MUI Abu di Ujong Rimba. Nyang cipta kantô MUI Majelis Ulama Indonesia Abu di Ujong Rimba. Nyan, geutawarkan keu Jakarta, teudonglah kantô MUI di Jakarta. Oleh nyan, taboh nan di Aceh siat MUI geuduek rapat ulama Aceh, bék tapeusaban nan lagée Jakarta, jeuet takui hu lam parit, tabalek nan di Aceh. Di Aceh geubalek nan MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama Aceh. Duek nan keu ulama Aceh. Nyang cipta kantô Bappeda ngon Bappenas, Pak Amajid Ibrahim teudong Bappenas Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia, ureuëng Aceh, Pak Syam'un Gaharu, Teupin Raya, putra Aceh asli. Karena Pak Syam'un Gaharu putra Aceh asli, panglima TNI di Aceh yang pertama sekali. Beliaulah yang beri nama TNI, Tentara Republik Indonesia, ureuëng Aceh boh nan. Seulanggoe boh nan TNI di Indonesia, nan tentara di Indonesia, Heho. api dan na saboh teuk. Geubalek nan lé Pak Syamon Garu TNI, Tentara Republik Indonesia. Dum nan hebatnya Aceh mi dan ayah. Maka aneuk Aceh nyoe beu-o teumanyong bak Tuhan maka bangai that untuk Tuhan. Peunah takalon lam seurati Aceh geukeurang lé Syekh Amphon Maé. Lôn ék u glé lôn jak koh kayèe, nyang paneuk lôn koh lhèe, nyang panyang lôn koh dua. Aneuk muda Aceh beu-o teumanyong bak Tuhan maka bangai that kiamat donya mak. Pakon nyang paneuk geukoh lhèe, nyang panyang geukoh dua, kan bahasa bangai. Beu-o teumanyong, nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata mantong meutuléh lam buku Aceh. Geupeurintah lé Sultan Aceh, tabeudôh gata hai Panglima Timbang, tacok lada dari Aceh tamé keudéh u Turki, taseurah lada keu raja Turki, tapuwoe seunjata keunoe taprang Beulanda, geujok bak Panglima Timbang peungkhianat bansa Aceh. Panglima Timbang dicok lada nyan dipeubloe cok péng cilok langkéh jih. Kana péng ka peunoh langkéh dibelok u Beulanda. Dijak meunyeurah bak Beulanda asèe. Sehingga iboh pangkat lé Beulanda limong neuk bintang jeuneural pangkat Panglima Timbang, peungkhianat bansa Aceh. Oleh nyan jih ka seunang deh di setiap Beulanda dikirém surat keu Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Utosan mé surat dua droe keunoe u Aceh. Nyang peutama sidroe ureuëng Jawa beuragama Islam, utosan Panglima Timbang. Utosan Beulanda, awak Beulanda jak keunoe u Aceh, jak surot, jak jok surat keupada Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Isi surat cukup ngeri, "Wahai Raja Aceh, jangan coba-coba menyerang Belanda. Belanda belum siap kita serang, kita masih lemah orang Aceh. Saat ini saya berada bersama Belanda." Bék neucuba-cuba jak prang Beulanda, hai taprang Beulanda, Beulanda cukup keukuatan. Nyan geupeuyö Raja Aceh lé Panglima Timbang. Watée lheueh geubaca surat nyan lé Imum Lueng Bata, cot geupunyueng Imum Lueng Bata, mirah muka geuh mak, beungéh geuh, geutanyong bak utosan, "Gata nyak peue bansa?" "Saya orang Jawa." "Oh, gata sebagai apa?" "Utusan Panglima Timbang." "Agamamu apa?" "Islam." "Oh, jadi gata agama Islam?" "Nyoe, tadong rot Belanda." "Rot Belanda, rot Panglima Timbang." "Oh, ini siapa, satu lagi siapa?" "Utusan Tuan Belanda kepada Qadhi." "Gét. Pajan tabalek keudeh?" "Sebentar lagi saya balik ke sana." "Tunggu sebentar," kheun Qadhi Malikul, tapreh siat. Geuék Qadhi Malikul Adil rumoh Imum Lueng Bata nyak, rab geutarek beudeueng bak para, geutreun geudong bak ataih rumoh. "Nyak, lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua." Geugrob Imum Lueng Bata, crup, crup geutumpok sie, tihak hana jiseuk. Geugrob ateueh Beulanda, crup geutumpok sie. Geukarang lam seurati Aceh lé Syekh Amphon Maé, "Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua." Nyan ban bak geupeudong agama di Aceh nyan.